Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab khuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob rau hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no, hnub no yog 4 hli ntuj vas thib 1 lawm. Tab sis mas kuv tham no ces kuv kuj yog hais tias kaw cov lus no lig lig ntawm lub 3 hli ntuj vas thib 31 na. Ces nyob rau hauv Sacramento no cua kuj hlob no, ces lub caij no los paj hmab paj ntoo hlav nplooj ntoo hlav thiab, ces kuj ua rau peb sawv daws txham txham los los ntswg thiab. Kuv los kuj ua kaw lus li no sib twv nrog rau niam tsev lawv tu lawv tej twj taig diav nrov nrij nrij nrawj nrawj. Aub los nyob nraum zoov, muaj ob tug aub nyob nraum zoov, ces kuj hais tias sib ceg sib tom vij vij vawj vawj thiab. Kuv txawm ua li npaum li no los kuv kuj kub siab kawg coj los muab cov qhauj no coj los mus qhia rau nej thiab. Ces yog li ntawd peb nyias tham nyias, nyias tsoo nyias na. Yog nej hnov suab dev quaj los qhov ntawd yog kho dev siab dev quaj xwb. Ho hnov uas twj taig nrov los yog niam tsev nquag ces lawv tsoo taig diav nrov xwb thiab. Es kuv tham li ntawd rau nej. Ces kuv ho maj maj los tham cov no rau nej thiab, rau nej xav xav mloog thiab, ces peb nyias tham nyias cov sib tsoo seb ua cas na. Rau qhov lub neej Hmoob ces yeej cuag ntawd lauj. Tab sis yog cov txawj sib zam ces txawm phov npaum no los tsis ua cas thiab. Ob niag aub ntawd mas kuv twb ze qhov muab xa pov tseg, tab sis ho xav no ces kuj ho hlub nkawd ob lub qhov muag thiab. Nkawd nyooj nyooj rau kuv kawg los kuv pub mov rau nkawd noj ces kuv tsis pom qab yuav muab nkawd tso npaum cas thiab, kuv thaj chaw tsis tshua dav thiab ces kuv ho tso nkawd tawm nraum zoov los zoo nkaus li nkawd niam muaj freedom tshaj kuv thiab na. Ces kuv twb yog tus tswv tsev kuv yuav tsum muaj freedom tshaj nkawd as. Ok, kuv tham li ntawd rau nej. Ces npaj no uas nqe ib no kuv mus tham nyob rau hauv Nyij Pooj na, Nyij Pooj thiab Amelikas. Nyij Pooj thiab Amelikas ces vas xaum vas nas thiv no Hegseth hais li no na. Hegseth no mas yog President Trump tus nws tsa coj los mus saib cov tub rog Amelikas no. Ces yog Pete Hegseth ntawd mas nws hais no, Pete Hegseth say that the US is making Japan no na a war fighting base no to deter China. Pawg phawm tsis ntshai hais saum qaum rooj kiag hais tias hnub no Amelikas mus tsa Nyij Pooj ua ib lub chaw war fighting machine lawm na, ib lub teb chaws uas tua tsov tua rog keej nyob rau hauv lub ntiaj teb no rau tid lawm no na. Ok, mus tsa Nyij Pooj kiag rov qab muab Amelikas yog tus muab daim lav thaj tham ma nus rau Nyij Pooj thaum lub 8 hli ntuj vas thib 15, 1945 hu ua the Pacific uas nim no constitution no ces tam sim no Amelikas mus tso cai rau Nyij Pooj hais tias cia Nyij Pooj yog uas nim no Japan is a war fighting machine base na. Ces nws yeej yog ib lub uas teb chaws yuav los mus ua tsov ua rog kiag nyob rau tid lawm na. Ces Ishiba thiab Haise nkawd tau sib ntsib, twb tsis hais nyob rau nram Iwo Jima los rau ntawd, sib rau nram Iwo Jima nram Xab Leem Xab Loos qhov lawv ua rog tau ib lub hlis. Cov Nyij Pooj tuag tshaj li uas ntawm uas 20 phav tus. Cov Amelikas tuag txog rau 7 phav tus thiab. Tab sis nej yuav tsum xav tias tuag coob npaum li ntawd tab sis cov ntes tau xab lawv sawv 126 tus xwb na. Txhais tau hais tias tsawg tus lawv ntes tau lawv tua pov tseg tag nrho tib si na, puas yog mas? Ok, es kuv muab tham li ntawd rau nej. Tab sis mas txawm li ntawd los lawv yeej mus xab lwm lawv qhov lawv lub siab kheem, lawv yog warrior nav toj xub no na. Ok, ces lawv thiaj tau sib ntsib sib tham thiab pom zoo li no. Es yeej tseem ntseeg hais tias Suav yog nkawd tus yeeb ncuab, ces nkawd yeej tsa kiag qhov no coj los toj xub Suav. Mas nws hais tias lawv strength, lawv na, they will strength lawv their military capability, ces nkawd yeej yuav tsum los xaab kom nkawd cov tub rog muaj zog heev ntxiv xwb. Qhov no phwj nws hais tias against leej twg, against China kiag, yeej tav tes taw ncaj ncaj teev lub npe tsis ntshai kiag noj nkaub tuav npe li na. Tsis ua li lwm lub teb chaws hais ces tseem hais taw rau ub rau no, lawv taw ncaj nraim rau pem Suav lawm os. Number ob, number ob no mas tham txog Kaus Lim Qab Teb. Ces hais tias Kaus Lim Qab Teb mas lawv tham tias Kaus Lim Qab Teb Suav thiab Nyij Pooj na, lawv txaus siab los mus koom tes ua ke ua lag luam tawm tsam Amelikas no na. Mas tawm tsam Amelikas no mas yog tawm tsam kiag Trump qhov uas Trump nce se rau lawv ntag no. Ok, ces npaj no yog tawm tsam Trump qhov Trump nce se rau lawv ntag. Mas lawv hais tias 4 hlis ntuj vas thib 2 no Trump tseem yuav nce ntxiv thiab no na. Ces lawv peb lub teb chaws no mas lawv hais tias nim no South Korea, Japan thiab China no mas nws will closely cooperated, txhais tau tias lawv yuav tsum ua hauj lwm kaib xib npaum li tau rau qhov lawv yeej yog ib co phooj ywg ua lag ua luam thiab lawv muaj high level talk, lawv muaj kev sib tham lab dam xoom tag lawm, mas Trump yuav los mus nce se mas lawv yuav muaj phem toj xub no na. Number peb no tham me ntsis txog India, hais txog ntawm India mas yawg Donald Trump hais li no na, Trump warn India of buying the US nim no corn no ces txhais tau tias President Trump no xav kom India na mas yog ib lub teb chaws noj pob kws heev thiab mas kom India tuaj yuav Amelikas cov pob kws no na. Tab sis mas hais li ntawd no ces nim no India no mas tej zaum lawv yuav yuav tsis txog Amelikas cov ntawd thiab no, rau qhov tias zoo nkaus lawv lub teb chaws lawv yeej ua txaus lawv noj no na, lawv tseem muaj muag tawm thiab. Ces qhov hais tias yuav kom lawv ho cia li lam ua tau dab tsi ntawd lawv yuav tsis lam npuab Amelikas qab tshob sai npaum li sai tau na. Ces nws hais tias lawv tseem muaj question thiab os, rau qhov tias Amelikas lub Chamber of Commerce no mas nws yeej xav kom li cas los kom ua yawg Howard nim no Lutnick no na, mas nws yeej tau muab qhov no coj los tham rau India tab sis mas India tsis tau muaj commitment no na. Nws rau qhov nws yeej hais tias India na, nej kho nej txoj cai nej yuav tsum yuav peb cov pob kws na no, tab sis mas fais India kuj tsis tau muaj commitment rau Amelikas thiab no. Ces npaj no India yuav qhib lub tab laj tiag tab sis mas txawm qhib lub tab laj los qhov hais tias India puas yuav tau Amelikas cov pob kws no mas qhov tiag ces Amelikas puas muag tau cov pob kws ntawd pheej yig rau lawv na. Yog Amelikas yuav muag cov tab laj cov pob kws no kim ces laj thab npas yuav tau muag tsis tau ne. Mas muaj tej lub teb chaws mas nom tswv yuav kim los muab muag pheej yig phwj kom sawv daws txo nqi os. Ces India no ua puas tau li ntawd no na. Number plaub no tham txog Kaus Lim Qaum Teb. Kaus Lim Qaum Teb no ces los txog rau lub sij hawm no yawg Donald Trump nyob hauv Amelikas president no nws hais tias, well, there's a communication with North Korea's Marshal Kim. Ces txhais tau tias Trump lawv twb tau nrog Marshal Kim tham lawm na tam sim no na. Ok, ces npaj no nws hais tias the Kim administration promised to do something. Ces yog li ntawd ces Kaus Lim Qaum Teb tus Kim ntawd tau hais rau Trump tias nws yuav ua something no na, nws yuav ua tej yam dab tsi no, ua something in respect to the agreement no na. Ces npaj no ces, in respect to the engagement of North Korean, ces npaj no yuav ua tej yam es kom Amelikas thiab Kaus Lim Qaum Teb no tau los mus sib tham no mas. qhib qhov rooj rau nkawd sib khaub ncaws sib tham. Engagement no mas yog sib chwv sib tham. Ces yog li ntawd, ces yog li Trump hais no no ces communication between America thiab North Korean is established, yeej qhib lub qhov rooj rau nkawd sib tham lawm na. Ces yog li ntawd cia saib tom ntej nkawd tham dab tsi thiab es kuv tham li no rau peb. Number 5, number 5 no tham mus rau nram Philippines. Philippines no mas kuv tsis yog tham raws li tim Philippines, Philippines no kuv tham raws li hauv Amelikas teb no, es lawv muab sau nyob rau hauv US Department of Defense na, ces กระทรวงป้องกันประเทศ hauv Amelikas yog tus sau, mas nws sau hais tias Pete Hegseth said that the US Philippines agreement, US Philippines uas nim no nkawd tau muaj agreement on plan no lauj, on plan to nim no re-establish no, re-establish deterrence, okay, in the Indo-Pacific. Ces npaj no nqe lus no mas txhais li cas no puas yog txhais hais tias Pete Hegseth mus rau tim Philippines los, ces Amelikas thiab Philippines agree on plan, ces tam sim no ces Amelikas thiab Philippines no pom zoo rau ib tug plan na na. Qhov no yog plan no, mas tus plan no no mas hais tias to re-establish no, a deterrent, ces txhais tau hais tias tam sim no no ces yuav rov qab los mus xaab vib thi, nrhiav vib thi dua los ua kom Suav ntshai nkawd no na. Tab sis mas tsis yog hais tias Suav ntshai nkawd xwb, Suav ntshai tag nrho lawv nyob rau hauv Indo-Pacific no na. Mas lub Indo-Pacific no mas lawv muaj khuaj, lawv muaj lub teb chaws li uas Australia, Nyij Pooj, India, Kaus Lim Qab Teb, lawv cov no yog cov poob kas, tab sis mas hais li Pete Hegseth hais no ces rub India, rub uas Philippines los ua ib txoj hauj lwm loj nyob rau hauv ntxiv thiab os. Ces npaj no tau txoj hauj lwm loj hauv ntxiv ces nws thiaj hais tias qhov no mas nws muab coj los tham nyob rau ntawm lub press conference es Hegseth thiab lawv tham nyob rau hauv Manila, Philippines, nyob rau ntawm lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 30 no na. Ces Philippines thiab America no ces hais li tam sim no hais ntawd no ces nkawd yeej hais tias, peb mas peb cov tub rog mas yeej ua rog khiav npaj khiav lais, lawv siv lo lus tias shoulder to shoulder no, muab xub pwg ua laj ua kam, xub pwg sib chwv sib tib pes daws puag thaum xoom qhab loj qhab thib ob los txog hnub no na no. Number 6 no tham me ntsis mus rau ntawm Myanmar Maj, nyob rau ntawm Phab Mab ntawd no ces lawv hais tias tam sim no mas cov uas neeg Phab Mab es lawv mus rub tau tsev vaj tsev tais tawm rov qab los coob kawg zuj zus ntxiv no na. Tab sis mas lawv hais tias li cas los yeej tseem tshuav ib co neeg yeej tseem nyob rau hauv tej uas qab vaj qab tsev vau mus tsuam rau no tseem rub tsis tau tau, mas lawv qab ntawm 72 xuab moos mas cov neeg no xyov yuav ciaj los tuag lawm no na. Tab sis li cas los lawv cov operation yeej tseem continue, lawv cov tshawb nrhiav cov no yeej tseem pib li qub. Ces tam sim no ces nyob rau sab hnub poob ces sawv daws paub tias 1700 tus yog cov tuag, 3400 tus yog cov raug mob, tab sis nyob rau hauv Suav ces twb tshaj 2000 tus lawm, Suav twb paub li ntawd lawm no. Number 7 no tham me ntsis mus rau hauv Thaib. Nyob rau hauv teb chaws Thaib ntawd no ces lawv kuj hais tias tam sim no txawm muaj av qeeg nyob rau pem Phab Mab tuaj phua pha ib ob lub tsev nyob hauv Thaib teb li niaj hnub no los Thaib yeej tseem xav hais tias cov nas thoob thiauj tsis ntshai av qeeg ntawd lawv yuav tsum mus rau hauv Thaib teb. Xyoo no Thaib cov nas thoob thiauj yuav tsum nyob li 38 lab tus no. Ces npaj no lawv kuj piav me ntsis hais tias los txog rau ntawm hnub Monday, lub 3 hlis ntuj vas thib 31 no, lawv kuj muaj ib lub tsev a khas nyob rau hauv uas Bangkok ntawd lawv hu ua a khas A no na, a khas A ntawd lub ntawd mas kuj muaj ib co xam lav thaj thas mas nus thiab ntau yam xam nyob rau hauv. Ces npaj no cov nom tswv thoob thim kuj tau xaj kom lawv cia li muab nws uas kaw lub tsev no kaw muab cov neeg hauv cab tawm rau qhov hais tias lub tsev tsis poj phais lawm no. Ces tam sim no cov neeg nyob hauv Thaib teb Bangkok ntawd cov coob yog cov uas lawv muab tso mus ua hauj lwm tom tsev tuaj. Es lab nyab tam sim no mus rau ob peb lub hlis tom ntej no lawv yuav los mus tshawb xyuas saib lub tsev twg yog lub uas av qeeg pem Phab Mab ua tuaj rau tam sim no tsis poj phais rau neeg nyob lawm. Cov hoob kas mas yog cov uas yuav raug li no, tab sis cov ntau ntawm cov tsev uas neeg yuav nyob tsis tau yog cov condominium no, cov tsev apartment na, es sawv daws mus yuav nyob ntawd. Tam sim no ces muaj cov xwb pleb tas, muaj cov uas tsis poj phais rau neeg lawm no, rau qhov nyob rau ntawm Thaib thiab Laus thiab cov teb chaws no mas tiag tiag ces lawv nkawd yeej tsis nyob rau qhov muaj av qeeg ces nkawd tsis xav hais tias av yuav qeeg. Tab sis zaum no av qeeg nyob Thaib teb no mas yog ob daim av ntawd na, daim ua av uas puab rau Laus thiab los mus rau ntawm ua teb chaws Laus los mus rau dej Nab Khoom sab ntawd no ces daim ntawd nws thawb pem lub hiav txwv ntawd thawb daim av ntawd txav pem Suav ntawd rov qab los rau nram no. Ho daim uas nyob rau tom India, India Ocean ntawd tuaj mus ntawd no ces nws thawb cov av ntawm Phab Mab ntawd nce mus rau Himalaya lub rau siab pem. Ces yog li ntawd kab uas av qeeg ntawd no ces nws qeeg vim hais tias ob thooj av no sib thawb li no ces hauv ntais. Ces ntais ntawd no ces thooj uas thawb pem Suav los mus no muaj zog dua ces tus qeeg ntawd thiaj li laim loj loj tuaj mus txog Npas Nkauj li ntawd. Tab sis mas cov ho rov qab mus rau sab pem Suav los yog sab uas qaum teb Phab Mab rov qab rau sab tod mus rau li Afghanistan sab ntawd tsis muaj, rau qhov sab pem yog roob yog hav thiab lub zog twb yog thawb pem los na na. Es kuv muab tham me ntsis no rau nej, xyov nej puas to taub thiab qhov no es kuv tham me me ntawd. Npawb yim no tham me ntsis mus rau hauv teb chaws Laus. Nyob rau hauv teb chaws Laus no ces lawv kuj tshaj tawm hais tias Laus, xais kas npis Laus na, yog thawj thawj lub npaus lis xav tam pas thej uas mus yuav Suav lub dav hlau C909 coj los ya doi xam. Ces tam sim no Laus muaj lub dav hlau Suav ua nyob hauv Suav teb luaj ib yam li lub uas Airbus uas ob puas dab tsi lub uas MBA no, peb ya ya Thaib teb mus rau tid xwb mas lub Airbus 200 tawm ntawd na. Ok, los yog hais tias lub Amelikas lub 737 na, lub no yog phiaj thaub ib yam lub ntawd na. Ces cov no mas tsis yog cov ya hla thab vij no, cov no yog cov ya hla teb chaws me me ntawd, kuj thauj tau pas mas li uas ntawm 200 leej rov qab los puas yog? Ces yog li ntawd kas npis Laus yuav tau thawj thawj lub los ya rau hauv teb chaws ntawd lawm no na. Kuv yog thab npas Laus kuv yeej kam yuav thiab, yog yus mus yuav lub no es kom ua no npaus lis xav Suav no na, nws tuaj qhib ib lub chaw kho dav hlau nyob rau yus teb yus chaw thiab, yuav cov no los ces nws muaj lub maintenance office los nrog ces kuv yeej kam thiab os. Ces nws kuj hais tias qhov no kuj yog ib qho uas yuav ua rau kas npis npaus lis xav Suav no ua dav hlau ya rau ntiaj teb siv ntau zuj zus ntxiv no na. Npawb cuaj no tham me ntsis mus rau hauv teb chaws Viaj Nam. Viaj Nam thiab Amelikas mas kub kawg nkaus na, hais li ntawd na. Tam sim no Amelikas xa tau tus thuj tshiab no mus rau tim Viaj Nam lawm os. Tus thuj tshiab no lub npe hu ua Marc Knapper no na, Knapper no mas sau KNAPP li phos no ER na, Knapper. Ces nws kuj tau mus nyub qhab nees nws rau ntawm uas tus pas thas pas thej nyob rau hauv teb chaws Viaj Nam ntawd. Ces nkawd kuj mus sib tham ces yawg Tub Lan kuj hais rau thuj Knapper hais tias Amelikas yog ib tug khub tseem ceeb rau ntawm Viaj Nam kawg nkaus. Mas Viaj Nam cia siab hais tias nws tuaj rau hauv teb chaws Viaj Nam mas nkawd yuav tau ua hauj lwm ua ke no na. Mas hais txog Viaj Nam thiab Amelikas mas txoj kev hauj lwm tom ntej no mas yuav muaj number ib yog xoom xwm leej xes thaj kib, number ob ntawd xoom xwm leej kas khab, hais txog ua hauj lwm lag luam sib pauv. Yam thib peb tuaj mus yog kas loo thwm, Viaj Nam muaj ntau qhov project xav kom Amelikas mus loo thwm, nws kuj ho xav coj npaus lis xav Viaj Nam tuaj loo thwm nyob Amelikas teb no thiab no. Ces tham li ntawd na. Number 10 no tham me ntsis txog rau nram Cambodia, teb chaws Campuchia na. Tau muaj xov xwm tshaj tawm hais tias tam sim no lav thab npas uas Suav tau tshaj hais tias lawv yuav tso pas thas pas thej xim hauv Suav teb ntawd tuaj mus ncig xyuas, number ib yog Viaj Nam, ob yog Malaysia, peb yog Cambodia, nyob rau ntawm lub xyoo 2025 lub plaub hlis ntuj no. Kas tuaj mus zaum no ntawm pas thas pas thej xim kheej vaim ncig cov teb chaws Asia khab ne zaum no ntawd yog thawj zaug nyob rau xyoo 2025 no na. Mas Suav tus kas mees no mas yog hais tias Suav los lib li no no mas tej zaum Nej yeej paub hais tias Suav xav deev ntuj cov teb chaws Asia no kom los nrog Suav muaj lag muaj luam thiab. Cov teb chaws Europe yog cov uas Suav kuj tawm tsam, tab sis tam sim no Europe kuj tig los nyoo Suav, tshuav Amelikas. Ces yog li ntawd, Suav kuj tau xaws ua kaj lub caij nyoog no los mus yaum cov teb chaws nruab ze ntawm Suav ntawd, tshwj xeeb yog cov teb chaws Global South na coj los mus, es kom lawv ho los ua lag ua luam koom nrog Suav ntxiv thiab no. Number 11 tham me ntsis txog ASEAN. Xab maj khoom ASEAN ntawd lawv kuj tau cav koom pas xum phi xej, lawv hu emergency meeting nyob rau hnub Sunday lub 3 hlis ntuj vas thib 30. Qhov lawv sib tham emergency no yog vim hais tias lawv yog xub xwm no vim hais tias muaj av qeeg nyob hauv Phab Mab nyob rau ntawm lub 3 hlis ntuj vas thib 28. Yog vim li ntawd xab maj khoom ASEAN no thiaj li xav tau hais tias lawv yuav tsum los sib tham nrhiav tswv yim pab rau Viaj Nam no na, pab rau uas no Phab Mab no na, rau qhov hais tias yog lawv tsis pab rau Phab Mab, lawv twb muab Phab Mab cais no, zaum no lawv tseem tsis pab rau Phab Mab thiab ces txhais tau tias ASEAN muaj cus on, muaj qhov tawg lawm. Ces yog vim li no mas lawv thiaj li tau cav koom pas xum emergency no phwj los mus nrhiav vib thi pab rau Phab Mab. Mas yog tias lawv nrhiav vib thi pab Phab Mab no mas txhais tau hais tias ASEAN tseem unity, tseem muaj yog ib kob ib noj. Dhau li ntawd ASEAN no tseem tawm ib lub suab los yog solidarity tau no na, es kuv muab tham me ntsis li no rau nej. Ces cov no yog lawv cov kas moos kas npab laj vaj cov teb chaws ASEAN na, es sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws na. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.